الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Имам ШафиӀи, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цуьнан Ӏибадатах лаьцна хьахор ду вай жима. ТӀаккха имам ШафиӀи, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏибадатта чӀогӀа Ӏилман мел Ӏилма хилла хууш ду вайна цуьнгахь. ТӀаккха и мазхӀаб да хилар цуьнца уже аьлла ду, иза мел доккха Ӏилма имам ШафиӀигахь хилла. ТӀаккха цуьнан Ӏибадатах лаьцна жима хьахор ду вай. Цунна уллера вола, цуьнгара дукха хӀума хьаэцна волу Ибн РабиӀа боху: وكان الشافعي يحيي الليل إلى أن مات. Имам ШафиӀи буьйса денъеш вара иза валлалц аьлла. То есть ша дуьнен чу дӀаваллалц буьйса денъеш вара иза боху. Эцу хӀуманна а ойла йича, хӀинца мархий баттахь бутт дӀахьо вай, таравихь ламазаш деш, тӀаккха дечо тахӀажжуд деш. ХӀинца эцу баттахь вай цхьа Ӏибадатарх самукъадолуш, вай динарг цхьа доккха Ӏибадат хеташ, АллахӀна гергахь доккха Ӏибадат дан а ду иза. Иштта Ӏа вай, ойла е, эцу стеган долу дахар хилла иштта. Мархий бутт болуш, мархий бутт боцуш, мархий баттахь амма хьадогӀур ду вайн цо кхин а чӀогӀа мел Ӏибадат деш хилла. И дуьнен чуьра дӀаваллалц буьйса денъеш хилла цо. Буьйса денъеш бохург са хиллалц Ӏаш хилла бохург дац иза. Делахь иза буьйсанна хьалагӀоттий, цхьа дакъа тахӀажжуд ламаз деш, дӀахьуш хилла цо къиямул-лайл. Хьусайн ибн Ӏалис баха: بت مع الشافعي 80 ليلة. ШафиӀица 80 буьйса яьккхина ша и волчохь. وكان يصلي نحو ثلث الليل. Цо буьйса кхоалгӀа дакъа хьалагӀоттий ламазаш дора цо баха. Иштта, масалан, эцу хӀора дийнахь хьала а гӀоттуш. РабиӀас баха: كان الشافعي قد جزأ الليل ثلاثة أجزاء. ШафиӀис шен буьйса кхаа декъе екъаяра иза баха. الثلث الأول يكتب, дуьххьара буьйса цхьа хӀума язйора цо, шен Ӏилма дӀаяздеш иштта. ШолгӀа дакъа ламаз деш хьора цо, важа дисина долу дакъа наб йора цо аьлла. Амма мархий бутт тӀехӀоьттича ма имам ШафиӀис хӀора а дийнахь Къуръан чекхдоккхуш хилла цо. РабиӀа баха: كان الشافعي يختم في كل شهر 30 ختمة. ШафиӀис хӀора баттахь, мархий бутт аьлла а доцуш дац, хӀора баттахь. ХӀора баттахь цо хӀора дийнахь Къуръан чекхдоккхура цо аьлла. То есть 30-за Къуръан чекхдоккхура цо аьлла. وفي رمضان 60 ختمة. Амма мархий бутт тӀебеача, 60 чекхдоккхура цо иза, 60-за чекхдоккхура цо иза доьший. Дийнахь шозза Къуръан доьшуш хилла цо иза. سوى ما يقرأ في الصلاة, то есть ламазехь доьшуш доцург тӀехь аьлла ду. Ахьа ойла йичи, дийнахь шозза Къуръан чекхдоккхуш, хӀора дийнахь мархий баттахь и дешар. И стаге дешалур ма дац иштта, цунах шен дахар дина и лелла хилчий бай. Тхан, масалан, таравихь ламазе хӀуттуш шен цхьа лазар доцуш волу стаг, масалан, могуш волуш, дӀалелаш волу стаг ламазе хӀоьттичи, кӀадло-кх и жима деша волавелча. Когаш ца латтало, кхин ца латтало. И хӀун ду, Ӏама ца Ӏамар ма дай иза, Ӏама Ӏибадат дан, цхьа дех лаьтташ ца хилар ду иза. И стагана Ӏама волуш волчу стаганна таравихь ламазашкахь кхин атта ма хуьлий цунна деха доьшучу хенахь. Шен долу дахар, или шен дахарехь сих-сиха иштта ламаз деха деш лаьтташ волчу стагана. ТӀаккха Къуръанна, и цунах дахар дина, и деша а доьшуш, иштта лелаш волчуьнга бай даккхалур дац иза. ХӀора дийнахь шозза доккхуш иштта чекх. Цхьаболу наха, ну, и Къуръан хьаэцча шена цхьа деша, дика дешалуш воцуш верг и Къуръан доккха хиларца цецволу, ва оццул муха доьшур ду Къуръан, и даккха а лур бан дац олий. И даккхалур хилар, тахана YouTube чу яздича а дуй, долу Къуръанна сих дешарца доьшуш долу. Къираатул хьадра олу цунах, сих дешарца доьшуш. Ахь цуьнга ладоьгӀча хуур ду хьуна, и чекхдаккхалой. ХӀунда аьлча 7 сахьтехь Къуръан чекхдаккхалуш ду, сих дешарца. Иза озаца ахь айдина доьшуш хенахь. Уьш дӀа дагахь доьшуш хенахь, хьан 5 сахьтехь, 6 сахьтехь кхин а чекхдер ду иза. ХӀунда аьлча дагахь доьшуш хенахь кхин а сих дешало иза. Ткъа имам ШафиӀи жима волуш дуьйна и Къуръан дагахь Ӏамийна ма вай иза. Иштта хилла имам ШафиӀи, цунна Ӏибадат. ХӀора баттахь Къуръан чекхдоккхуш хилла цо хӀора дийнахь. СубхьаналлахӀ. Ахьа ойла йичи. ТӀаккха Дала царна Ӏилма хьан муха диллина техьа аьлчи, иштта эцу Ӏилманца Ӏибадат дарна Дала хьадиллина-кх иза. Тахана, масалан, ШафиӀи дӀавала мел хан ю, а хӀинца а вай ШафиӀи бохуш вуьйцуш ву иза. ХӀунда аьлча и Ӏамал Ӏибадат ца хилча, цу Ӏилманца Ӏамал еш ца хилча, Дала цунна Ӏилма даржор ма дацара. Иштта хилла церан Ӏибадат. Ахьа иштта муьлхха а имам вай хьалаьцчи, иштта даккхий Ӏибадаташ дина хуьлу уьш. ТӀаккха цу тӀехь вайна хӀун ду, даккха дийцар дац иза, мархий бутт дӀабаьлчи, вай а иштта цхьа жимма бахьанаш лело дезаш хилар Ӏибадат. Мархий бутт дӀабаларха, къиямул-лайл, буьйсанна гӀеттина деш долу тахӀажжуд, ламаз дита ца дитар. ТӀаккха иза ламазе марзвала, цунах Ӏадат дар шена. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.